Bahasa Melayu, bahasa kebangsaan yang mesti dimartabatkan. Janganlah umpamanya pemimpin-pemimpin cakap Melayu punya bahasa rojak. Malaysia hospital, Indonesia rumah sakit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di channel ini. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat, dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Baik, di kesempatan kali ini saya mau reaksi sebuah video dengan judul bandingkan bahasa Malaysia dan bahasa Indonesia, malah bahasa rojak yang berjaya. Oke, seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. English hospital, Malaysia hospital, Indonesia rumah sakit. Baru ku tahu rumah itu sakit. English principal, Malaysia pengetua, Indonesia kepala sekolah. English grandpa, Malaysia atuk, Indonesia apa? Kakek. Ini paling lawa. English bicycle, Malaysia basikal, Indonesia sempina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama dengan kami di channel ini. Oke, di awal video tadi kita lihat sebuah video dari salah satu akun TikTok yang membuat perbandingan kosakata bahasa Indonesia versus bahasa Malaysia. Dan sebenarnya kosakata yang dipaparkan oleh sang TikTokers tersebut bukan bahasa Melayu sebagai bahasa kenegaraan Malaysia, karena sebagian besar kosakata bahasa Malaysia adalah bahasa Inggris. Akan tetapi dikala Indonesia terus mengembangkan bahasa Indonesia ke beberapa negara, negara tetangga masih berkutat dengan eksistensi bahasa kenegaraannya yang belum mampu dimartabatkan oleh warga negaranya. 2 tahun yang lalu kita ketahui bahwa negara tetangga ini ingin menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa kedua ASEAN. Namun fakta yang ada, di dalam negeri sendiri sebenarnya penggunaan bahasa kenegaraan pun masih amburadul, termasuk mencampur adukan bahasa yang satu dengan bahasa yang lainnya, atau dikenal dengan bahasa rujak. Bro, kau dah lunch ke? Benda ni tak ada value lah. Perasan tak yang bahasa kita ni dah semakin rosak dan semakin rojak. Bukan rojak biasa tau, tapi sampai ke tahap kita sendiri pun tak boleh nak terjemahkan beberapa perkataan dalam Inggeris yang kita guna tu kan. Saya pun alami masalah yang sama tau. Jadi saya nak ajak kita semua untuk cuba kembali bertutur dalam bahasa Melayu sepenuhnya tanpa ada campur perkataan Inggeris. Tapi kalau nak cakap dalam Inggeris, cakap Inggeris sepenuhnya. Kalau kita selalu guna perkataan bro, kita tukar kepada saudara. Kalau perempuan, saudari. Kan sedap dengar tu. Kalau nak ajak makan tengah hari, kita selalu cakap jom pergi lunch nak. Kita ubah kepada jom makan tengah hari, atau paling mudah, jom pergi makan je lah. Kalau nak kata saya tak expect benda ni akan berlaku, kita cakaplah saya tak jangka benda ni akan berlaku. See you tukar kepada okey, jumpa lagi. Saya akui benda ni bukan senang, bahkan untuk saya juga. Tapi kita mampu membuatnya kalau kita nak selamatkan bahasa kita. Ya, sebenarnya sebagian pihak di negara jiran ini juga menyadari jika terus membudayakan bahasa rojak, maka suatu saat bahasa Melayu akan punah. Namun ada pihak-pihak tertentu yang merasa bahwa bahasa rojak ini juga penting mengikuti situasi dan tempat. Pada kancah politik pun penggunaan bahasa rojak ini juga turut disoroti oleh para pakarnya. Di peringkat kebangsaan, pemimpin-pemimpin kita kena mengetengahkan bahasa Melayu. Terutamanya tak kira parti apa pun sekalipun, di parlimen, di Dewan Rakyat, di Dewan Negara, perlu berbahasa Melayu yang baik sebagai contoh kepada generasi yang akan datang. Kalau pemimpin-pemimpin kita tidak boleh berbahasa Melayu yang baik, jadi dia menjadikan generasi akan datang tu kurang, okay? Mencontohi pemimpin-pemimpin yang sedia ada. Bercakap. Oke, teman-teman ya, Malaysia gigih banget untuk bisa memartabatkan bahasa Melayu sebagai bahasa resmi, bahasa negara, bahasa persatuan. Tapi di sisi lain, masyarakat Malaysia juga gemar merojakkan bahasa dengan cara mencampur adukan dengan bahasa Inggris. Inilah yang terjadi di Malaysia. Menggunakan bahasa rojak ini juga memberi satu imej yang tidak berapa bagus. Kita dilihat sebagai seorang yang mempunyai fikiran kelang kabut.
Dan fikiran kelang kabut kita tadi diterjemahkan melalui struktur ucapan kita. Jangan dicampur adukkan 2-3 bahasa dalam satu ayat. Oleh sebab bahasa kita kan bahasa kebangsaan dan bahasa ibunda kita. Jadi apabila orang tidak memberi kepentingan kepada bahasa, tidak menghormati bahasa, tidak memandang penting menggunakan bahasa dengan baik, maka itu menjadikan bahasa tidak penting lagi, satu perkara yang sepatutnya tidak berlaku. Memanglah saya rasa sesiapa yang mencintai bahasa Melayu akan berasa sedih. Penggunaan bahasa rojak ni agak mengecewakanlah sebab kita tahu rakyat Malaysia mesti pergi ke sekolah dan sekurang-kurangnya dari sekolah darjah 1 hingga ke tingkatan 5. Jadi mereka sudah melalui alam persekolahan dan sudah belajar bahasa kebangsaan kita. Jadi sepatutnya mereka sudah tahu bagaimana untuk menggunakan bahasa Melayu, bahasa kebangsaan secara gramatis, memilih kosakata yang baik dengan struktur bahasa Melayu, dengan imbuhannya, morfologinya, struktur sintaksisnya. Jadi sekiranya mereka menggunakan bahasa rojak ini agak mengecewakan pada saya. Subjek bahasa Melayu, mata pelajaran bahasa Melayu mestilah contohnya karangan yang tadi yang puan sebutkan tadi, maknanya kena gunakan bahasa Melayu yang betul. Jadi kesalahan-kesalahan penggunaan bahasa di luar tu mempengaruhi mereka membuat kesalahan dalam karangan dan sekaligus akan menyebabkan berlaku kesalahan dan pemotongan markah. Katanya sekarang ni kan bukan saja bahasa rojak, macam-macam pencemaran bahasa yang berlaku, bukan sahaja dalam kalangan remaja, yang ibu bapa ke apa-apa kan selalu melakukan kesalahan dalam penggunaan bahasa kebangsaan, dan ini sebenarnya mencemarkan bahasa kita. Ya, penggunaan bahasa rojak ini sejak dahulu menjadi perhatian dari para ahli bahasa Melayu di Malaysia. Hingga Perdana Menteri Malaysia saat ini Anwar Ibrahim memiliki pandangannya tersendiri. Kita nak pastikan penggunaan bukan saja propaganda bahasa atau tulisan, mutu penguasaan bahasa dalam kerajaan negeri umpamanya kita tingkatkan. Tidak ada surat yang ditulis dengan bahasa yang dianggap tidak bermutu. Kalau wakil-wakil rakyat dan adun, tak kira bahasa Melayu atau Cina, India, kerajaan Pakatan Harapan atau pembangkang, mesti pastikan penguasaan bahasa dia di dewan itu baik penggunaannya. Kalau kurang baik, dia harus hadir kursus bahasa dikendalikan oleh kerajaan negeri. Ini dulu saya cadangkan dari awal untuk Parlimen Malaysia. Kalau tidak, ditonton ramai, dilihat pimpinan politik, sudahlah idea berkecamuk, bahasa lucah kadang-kadang, dan bahasa pasar yang tidak harus digunakan di tempat yang sedemikian. Ya. Jadi oleh demikian, bagi saya, kalau teguran-teguran begini harus dikenalkan. Tapi kita harus tegas. Islam itu tetap agama persekutuan. Bahasa Melayu, bahasa kebangsaan mesti dimartabatkan. Janganlah umpamanya pemimpin-pemimpin cakap Melayu punya bahasa rojak. Saya tidak setuju. Saya juga telah mencanangkan supaya ada di Dewan Rakyat, ada di Parlimen, ikut kursus di Dewan Bahasa. Ini jadi ahli Parlimen bercakap bahasa yang lemah, tak wajar bagi saya. Jadi ini terpakai baik kepada orang Melayu atau Cina atau dan lain. Oke, bahasa adalah identitas bangsa. Namun ketika sudah bernegara, maka bahasa kenegaraan adalah identitas bernegara. Akan tetapi yang menjadi persoalan di negara tetangga ini masih mengukuhkan bangsa-bangsa dengan mempertahankan identitas perkaumannya, termasuk dalam penggunaan bahasa. Hal ini tidak hanya diterapkan pada kehidupan sosial, namun juga dalam aspek regulasi kenegaraan, politik, ekonomi, hingga pendidikan dengan adanya sekolah jenis kebangsaan. Maka identitas perkauman masih sangat kental yang bernuansa rasis, sehingga tak heran indeks rasis di negara tetangga ini masih kentara dan berada pada puncak tangga peringkat rasis di dunia.
Oke teman-teman ya, demikian gembar-gembornya Malaysia yang ingin memartabatkan bahasa Melayu di antar bangsa. Dan tadi juga ada netizen Malaysia yang membandingkan bahasa Indonesia dan bahasa Melayu di sana. Ternyata apa? Justru masyarakat dan pemerintah Malaysia sendiri yang menggunakan bahasa ini tidak dengan cara yang baik, dengan cara merojakkan, seperti masyarakatnya yang selalu mencampur adukan dengan bahasa Inggris dengan bahasa Melayu dalam perkataan sehari-hari, dan juga oleh para pemimpin Malaysia sendiri, terutama kalau kita lihat dalam parlemen di Malaysia. Bahasa yang dipakai itu bahasanya campur-campur, gak karuan. Dan hal ini jelas berbeda sekali dengan bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia benar-benar digunakan dengan baik. Oke, bagaimana menurut teman-teman? Silakan teman-teman bisa berkomentar. Jangan lupa like and subscribe. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.